Тааттаҕа Чөркөөхтөөҕү музейга Кыайыы үбүлүөйдээх сылынан ким да умнуллубат, туох да умнуллубат диэн сэрии малын-салын көһө сылдьар быыстапката турда. Дьиҥ кыргыһыы толоонуттан булуллубут сэрии туоһуларын ордук оҕо аймах сөҕө-махтайа көрдө. Жанна Бурмистрова матырыйаалыгар. 181 экспонат, 5000 хаартыска, үтүмэн видеоматериал бу барыта Чөркөөх музейын директора Николай Попов уонна кини доҕоро, биллэр фотограф Петр Оконешников сэрии буолбут уонча сиринэн сылдьыыларын түмүгэр булбут, сүгэн-көтөҕөн аҕалбыт кэскил дьоҥҥо бэлэхтэрэ буолар. Смоленск, Курск, Сталинград, Москва, Ельня аннынааҕы уот кыргыһыылары кэрэһэлиир экспонаттары музейдартан көҥүллэтэн, билигин бу сэрии туоһуларын биһиги көрөр кыахтанныбыт. Уонна ытык сирдэ буора буора аҕалыыта. Онон ити сылбытын биһи сүрүннээх иттибит. Петр Семенович сырыытын былаһын тухары барытын хаартыскаҕа түһэрэн үйэтитэн испит. Хас биирдии көрсүһүү умнуллубат үтүө түгэннэри бэлэхтээбит. Биир сырыыга кини биир дойдулааҕа Чурапчы уолана харса-хабыра суох улуу буойун Гаврил Протодьяконов туһунан кэпсэтии болҕомто киининэн буолбут. Сэрии ветераннарын геройдар туохтара бааллар, хаартыскалар бааллар. Онно ол хаартыскаҕа биһиги киһибит Протодьяконов кини онно турар эбит. Ону мин ыйытабын оттон туох диэн. Кини кырдьык герой буолбатаҕа диэн туох оттон этэллэр. Суох биһи кинини геройунан билинэбит дииллэр. Кэскил туһугар сүрэхтэринэн ыалдьар аҕа саастаах дьоммут аҕалбыт ытык маллара сылтан сыл күндүтүйэн эрэ иһиэхтэрэ. Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта.